Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina sa'tamnu aqyaktumuna ma anzalallah kang nurono kang nutupi sapa alladzina ma anzalallah minal kitab. Mereka yang menyimpan atau nutupi apa sing diturunno Allah sangka kitab. Al mustamil ingkang mengkuala Nabi Muhammad ing atase sifatnya Nabi. Nutupi sifat sama istri Nabi wa hum ta alladzina sing melakukan penutupan di kali wujunya. Wastaruna lan padha tuku sapa alladzina bi iklan kitab tuku samanan kelan rego fadilan kang sithik. Minat dunya sanging dunya. Ya khuduna kang padha ngalap sapa alladzina gu ing kitab utawa gu ing samanan kolilan, gu ing samanan kolilan badal khalid dadi ketine kitab. Min safalatihim saking bawahan ya alladzina. Di mereka ini nutupi sifatnya Nabi hanya ingin dapat uang sangka bawahan-bawahan. Fala yuziru lagu mongkora padha ngetokno sapa ladina gu ing nata Muhammadin. Khaufa fautihi krana wedi pote ikilah samanan kolilan. Alih mengatasi ladina. Di ora gelem ngetokno sifatnya Nabi hanya karena takut kehilangan duit. Ulaika mayak kuluna fi butunihim lan nar. Ulaika temengkono ladina ku mayak kuluna ora padha mangan sapa ladina fi butunihim ora mangan ilan nar kecuali ing geni. Wala yukallimuhum lan ora ngendikane ing ladina sapa wa yaumil kiamati wala yusakihim. Ana bersina sapa wa ing alladina utawa ulaika wala madza benar. Ulaika ku alladina wa aka istaru kang padha tuku sapa ladina adalah ing kesesatan bilida kan petunjuk. Wala jabalan tuku ing siksa dituku bil maghfirati kan maghfirah. Fama asbaruhum alan nar. Fama asbaruhum. Fama mungkati apa iku asbaruhum iku sanyabarno pemagum ing ulaika alan nar dengan sendro. Dalika uti mengkono-mengkono ikilah akluhum annar. Dadi nganti mereka iso mangan geni. Alladzi dzikra min aklihim annar wa mabata bi annahu. Krana sak temene Allah iku nazalal kitab billah. Iku nurono sapa Allah kitab ing kitab billah lan bener. Apa wis nurono kitab lan bener wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Wa innal ladzina lan satamnu akeh ikhtalafu kang padha supaya sapa ladzina fil kitab ing dalam kitab. Bidzalika kelan mengkono-mengkono ikilah. Innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Ikhtilaf bidzalika kelawan mengkono-mengkono hak. Wa hum al-yahud wa kila al-musyrikun. Lafi sikokin baidik dini dalam pertentangan baidin kang adu. Laisa ora ana apa albiro, laisa ora ana iku albiro keapian, apa antuwal yen to madhep sira kabeh wujuhaku. Tidak termasuk kebaikan oleh ngadhepno sira kabeh fi salat qibal masyriq ing arah wetan wal maghrib lan arah kulon. Di ukuran apik ora kok madhep ngetan utawa madhep kulon, tapi ukuran apik ora kinal biro, tetapi utawi kebaikan iku man wong. Amanah kang iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wal malaikati lan iman kan malaikat wal kitab lan kitab wan nabi. Wa atalan gelem nekaan sapa man al malaik bondo ala hubi serta seneng man. Gelem maringno dhuwit senajan seneng dhuwit. Maringno dawil kurba ing kerabat. Wa ya tamalan ing boro-boro cayatim wal masakin wa nasabil. Wasailin lan wong sing njaluk kabeh. Wa firqab lan ing dalem merdeka budak. Ilmu kata bina wal asro tegese biro-biro budak mukatab wal asro lan biro-biro tawanan. Wa qaman jumana sopaman as-salata ing salat wa atalan maringi sopaman zakat ing zakat wal mufunalan wong sing nepati kabeh bi ahdihim kan janjine alladzina idza ahdu nalikane gawe janji sapa alladzina gawe janji Allah ing Allah kados nazar awin nasa atau gawe janji ing manusa kados transaksi kados muamalah wasobirina lan sing sabar kabeh fil ba'sa ing dalam saat susah syiddatul faqri wadoro ing dalam masa-masa loro masa-masa enak ayil marad wa khinal basina nalikane perang. Ulai kau te mausufuna bima dzikra mereka sing disifati iku kabeh alladzina sudah iku wong sing bener kabeh wa ulai kalan utahe mengkono-mengkono kabeh wa ulai kal muttaquna wong sing takwa. Ini kalau terang dia menyangkut bab nasabil ya. Jadi Ibnu Sabil itu nak cara Imam Suyuti kan wa atal mal ala hubbi dzil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil. Ibnu Sabil artinya musafir.
Kalau nanti takoki tiyang, anak musafir tiyang sakniki wong sugih duwe BMW, lunga. Sungguh ATM duwe akeh. Sing mustauten kita penduduk asli malah ra duwe. Dizakati napane wong musafir luwih sugih timbang napa? Mukime. Karo niki kalau mau bolak-balik kalau bulan-bulan kalau boten bosen. Ayat-ayat madaniyah itu ayat ilmiah, jadi pun ruwet. Jadi ngaten Imam Qofal itu darani zakat itu boleh diberikan fi aujuhil khairi. Ini menjadi masalah dengan misalnya di duit zakat itu asal buatan sambil bangun masjid nama madrasah. Nah cara itu kan asal misalnya gaya duit zakat. Nah harus yang yang sama sing buatan ya. Jadi hukum dasar zakat itu kan innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa bisabil. Misalnya duit zakat ditambah bangun masjid, bangun pondok, napa bangun madrasah. Rata-rata kiai muni mboten angsal. Alasannya sabilillah itu dalam madzhab Syafi'i itu al-juzat, jadi aku ngomong sing perang. Ngomongnya zaman ini tinggal kalau bolak-balik ngomong, jadi ilmu ijtihad itu mancen piye wae ono riskan salah, jenis ijtihad. Tapi dari Imam Qofal bahwa fisabilillah itu semua bentuk kebaikan. Malah temuin diterangno kalau Qofal sabilillah itu semua aujuhil khairi, termasuk kabinail masajid, warubat dan sebagainya, bangun masjid atau pondok atau apa. Cuma mazhab Imam Qofal bukan tanpa kelemahan-kelemahan yang ngeten. Kamu sofai. Nah sampean setengah alim, ora usah nganti alim lah takoke ngeten. Makanya Imam Syafi'i saat ditanya kenapa wa fisabilillah kok jenengan tafsiri orang-orang yang perang bisa? Jawab Imam Syafi'i, karena secara lughawi sabilillah itu paling pantas arti ini wong sing apa? Perang. Nah cara kula yen bener Imam Syafi'i. Saya gini pun ya. Ayah kamu itu kan kiai, sedang ngajar di pondok atau sedang ngajar di madrasah, itu tidak bisa secara bahasa Arab dikatakan wa fisabilillah. Jadi makanya ini ditanya gitu. Jadi bahasa itu punya gaul, punya rasa. Jadi setiap bahasa itu punya gaul, punya rasa. Lah rasa itu dua muqtadul hal. Cara bahasane balaghah di muqtadul hal sesuai keadaan. Paham? Jadi wis terkenal, wis dadi zaukul arabi, sudah menjadi rasa bahasa Arab. Nak gua fisabilillah mana napa? Dia mati fisabilillah, maksudnya apa? Mati saat perang. Jadi misalnya orang mati saat perang bahasa Arab itu gua fisabilillah. Artinya orang Arab itu tidak mungkin sampai dua guru atau di bapak sedang iktikaf. Orang itu di bahasa Arab apa gua fisabilillah. Atau sekarang sampai sedang ngajar di masjid, itu tidak bisa di bahasa Arab kan gua fisabilillah. Jadi sabilillah itu semua bentuk kebaikan. Jadi semua bentuk kebaikan itu sama saja fisabilillah. Artinya semua bentuk kebaikan itu sama juga fisabilillah. Tapi itu tidak dalam rasa bahasa. Mengenai kelemahannya madzhab Qofal, kalau betul sabilillah itu kullu aujuhil khairi, setiap bentuk kebaikan. Kan terus ana gunane kabeh Kang Romanto. Lil fuqara wal masakin wal amilina. Nah padha-padha sabilillah artinya aujuhil khairi kan inna masudaqat. Ya fisabilillah ana ora usah nyebut ya ta'ala. Ora usah nyebut masakin. Dosa nyebut mu'alafati kulubum, karena kelompok 8 yang boleh terima zakat itu lebih ringkas dikatakan fisabilillah gitu. Wabalannya ya. Kalau betul fisabilillah artinya kullu aujuhil khairi, semua bentuk kebaikan. Iku gak perlu nyebut fuqara, masakin, mu'alafah semua, karena itu fisabilillah. Terus dari Imam Syafi'i itu tadi, dan dari Imam Syafi'i lagi pula secara lughat itu tidak sah orang yang sedang iktikaf atau sedang berbuat baik dikatakan wa fisabilillah, karena secara lughat sabilillah itu sudah identik dengan perang. Makanya mau jadi nafsi sabilillah al-wizat, yaitu orang-orang sih perang. Ini jenis istihad Kang Romanto ya Kang Fuadin. Jadi istihad itu satu badrul jadi, jadi menyerahkan segala kemampuan untuk duga kersane Allah. Ya sing ngeten iki rupa. Disabilillah artinya kabeh apa sing apik ilallah iku sabilillah.
Tapi nyatanya pada level real. Nggih niki. Ini kok kaya zakat dikene pondok, dikene masjid wangsal boten. Nak delok itu bentuk kebaikan yang salah. Tapi nak delok itu tidak termasuk asnaf asamani ya, bangun pondok, bangun masjid tidak termasuk kelompok apa? 8 sing mutakhik bisa. Paham ini menyangkut masalah istihadiyah. Jadi harus menyangkut istihadiyah. Termasuk menyangkut Allah nak kakuati. Bolak-balik kula omongno. Jadi Allah nak ampun duka. Niku nganggo otoritas kekuasaane iku zat morale, mboten zat fisike. Yang mun kula belen-belen iki. Dadi niki Allah cek duka. Niku tak Kanjeng Nabi tau madhep Ka'bah. Bareng teng Madinah madhep Baitul Muqaddas. Bareng ono madhepne teng Ka'bah meneh. Jadi gonta-ganti. Berarti Ka'bah pindah ping 3, kiblat pindah ping 3. Saka Mekah pindah Baitul Muqaddas balik malih teng Mekah. Lah wong Yahudi gak terima. Ketika balik ke Mekah wong Yahudi gak terima. Ketika zaman Nabi kiblate Baitul Muqaddas wong musyrik gak terima. Wong musyrik kan luwih seneng Nabi madhep napa? Ka'bah. Wong Yahudi luwih seneng Nabi madhep Baitul Muqaddas. Mulane ini kan diterangno lafi sikokin ba itu termasuk wahum al-yahud. Terus Allah duka laisal birra antu walu wujuhakum qibala al-masyriq wal ukuran apik ora urusan madhepe ngetan to ngulon ukuran apik iku mentale dekne ku iman billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala alahu bi wa mustafa dadi wong kowe kudu roh ngene-ngene. Mergo nek fisik ku repot to. Dadi Allah bener pancen salat ku aturane. Allahu Akbar, kita madhep kiblat. Tapi pada akhirnya Allah gak ngitung wetan kulon, sing dihitung napa? Man amara billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala ala hubbi. Pamula balane. Memang salat ono aturane. Misalnya kita harus madhep kiblat, madhep Ka'bah. Tapi sekedar madhep Ka'bah itu tidak ciri khas Islam. Karena apa? Orang musyrik pun ketika dulu zaman jahiliyah ya madhep napa? Ka'bah, mun kula balan-balan. Jadi itu gak ciri khas kita, itu kan rugi ngakoni sesuatu yang sebenarnya gak ciri khas kita. Orang-orang musyrik yang bodoh menghormati Ka'bah, sholatnya yang madhep Ka'bah. Kayak kemarin, Sofa Marwah ternyata di jahiliyah juga dihormati. Mulane dari Allah, laisal birra antuwal wujuhakum qibalal masyriq wal maghrib. Nazala raddan alal yahud wan nasara haitsu zamu dalik. Ayat iki tumurun ngerak ning gone wong Yahudi wong Nasrani sing ngira ukuran apik iku kenapa ukuran madhep. Tapi walakinnal birman amana billah ukuran apik ora urusan madhep petan to ngulon, tapi ukuran apik apa? Iman billah wal yaumil akhir malaikat kitab satu. Paham ya Kang Romanto? Jadi nak cara hukumnya Allah kok ya bisa saja sholat kamu sekarang yang sudah madhep kiblat itu enggak benar kurang 2%. Iso wae cara hukumnya Allah. Justru sholatem ditampa sakwise kowe zakat ning wong miskin utawa sedekah ning tangga. Karena di antara kebaikan adalah termasuk wa atal mala ala bubi zawil kurba. Jadi nak cara fikih pancen salat itu madhep kulon, pakaiane suci, tempatnya suci itu cara fikih Mas. Nak cara orang nak cara Allah terkait. Mergo ukurane apik cara Allah iku iman billah wal yaumil akhir termasuk iman sing sifat sosial ngene iku napa? Wa atal mala ala bubi zawil kurba wal yatama wal masakin. Paham kula baleni malih iso wae cara Allah sampeyan wis salat bener cara fikih. Mergo wis madhep ngulon pakaian wis suci. Iso wae cara Allah tegak sah. Mergo Allah nak alukno salate sampeyan mek hal-hal sing muamalat binas. Paham ya misale birrul walidain. Paham Kang Romanto? Misale zakat. Mulane kata atau hadis-hadis wong salate bener lah nak zakate ra bener gak ditampa. Wong salate bener lah agak birrul walidain gak ditampa. Mergo nak cara Allah niki mun ketok moto niki mun ini sudah wahyu. Ini kelihatan sekali betapa saling terkait antara iman billah wal yaumil akhir hal-hal sosial kayak wa atal malah ala hubi dari kurba dan sebagainya. Paham kula bulan bali ini. Jadi ning syariat Islam mboten enten kaitane mbek Ka'bah mbek Baitul Muqaddas. Mergo nyatane kowe madhep Baitul Muqaddas mirip Yahudi. Ngurmati Ka'bah mirip wong musyrik. Soale Allah kuat-kuati. Nabi madhep Ka'bah disalahno Yahudi, kiblat kok Ka'bah. Wong jenenge kiblat di Palestina, mergo Nabi kabeh wong Palestina. Bareng madhep pundi Baitul Muqaddas dari wong musyrik. Jare nyangka milatu Ibrahim kok kiblate ora milatu Ibrahim, kok kiblate Nabi Ibrahim ra Ka'bah. Lalu terus Allah buka
laisal birru antuwal urusan biru itu gak kok madhep ngetan atau madhep ngulon. Tapi ukurane biru iman billah wal yaumil akhir satruse wal kita paham gitu. Jadi ini polemik-polemik ilmiah sing mujma' alaih. Jadi sampean nak iman sing mujma' alaih. Jadi soal Mustafa gue misalnya pengurus masjid berhubung kiai tok tukang imami atau urun iso wae cara Allah tetep ra ditampa. Mergo Allah mesti nak alupno salat ambek hal-hal sing sosial kaya wa atal malal hudi dawil kurba. Iso wae nek Lukman cara Allah bahak iku pinter cara istighfar. Mergo wis nganggo donga paling mustajab. Misalnya Nabi kan ngendikan ngeten sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Saya secara alim ngerti bahwa sayyidul istighfar adalah wa man rabbi la ilaha illa anta khalaqtani begini-begini. Tapi saat saya baca soalnya cara Allah gak mandi. Mergo saya melanggar etika kealiman. Misalnya saya tidak mengajar, tidak melakukan taklim, tidak melakukan nasrul ilmi, nyebar ilmu. Mulane kuat cerita-cerita wong demi sholat dipanggil ibuke gak nurut, kok juret. Sama Allah tetap dicoba. Sajane cara fikih mboten ono hubungannya. Ketika sholat ya sudah ukurannya itu netepi rukun karo syarat kan gitu. Mulane agar kiai ngendikan sholat sing bener rukun dan syaratnya. Iku mesti ditampa pengiran. Keliru cara kula ora mesti cara pengiran saged sampean wis sholat sesuai rukun syaratnya. Tapi melanggar hukum sosial cara Allah iso ora ditampa gak kasus sinten jure. Mergo cara Allah kayak iso Allah atur-atur ngoten. Iki sholat wajib cara Allah lho niki kula pun bolen niki. Mergo takbir iki sore niki dadi ukuran biru itu ora kok ngetane utawa ngulone tapi iman billah yang akhir sampai termasuk wa atal mala alakum bihi dabil kurba wal yatam wal masak. Paham ya? Mulane jemben jenengan amul walim kuatah mau hadis wong sing tau zina iku salate ra ditampa 40 dina. Wong sing tau kada wa kada artinya satu pelanggaran etika sosial tapi fonisnya nganti urusannya ibadah makhluk salate ra ditampa sekian hari. Tapi iso diwalik pelanggaran muamalah dendanya kok ibadah mahdoh. Misalnya gini, orang zina atau orang bunuh orang mukmin selain bayar dia kan umpama gak cukup anfamal masjid fasiamu syahrini mutata BN. Ibu nunjukno betapa hukum muamalah iso diganti ibadah mahdoh. Ibadah mahdoh iso ditutup ke hukum muamalah. Mereka nak cara Allah itu terkait sekali gitu, terkait sekali. Faham ya? Jadi misalnya sampai entah kolab anil jihad. Misalnya sekarang Nabi memberi hukuman, Mustafa sekarang kamu berangkat jihad. Tidak bisa kamu alasan sedang sholat. Bahkan kalau kiai sholat saat perang, ya kok ambil Melayu oleh, tapi tidak oleh PP alasannya sholat. Ngusik aja Nabi kalau tak sholat, tidak bisa. Karena apa jihad? Ini kepentingan publik, kepentingan pengamanan Islam. Jadi buatin sakit PP sampai sedang sholat fardillah di global ini. Terus melanggar perintah apa? Jihad. Paham ya? Jadi ini pun masalah-masalah yang repot. Paham ya? Mohon malah nih buatan enten mursyid yang ibu suarga lagi bukan rumput. Angger dok muamalat dok cara Allah ini pun rumah. Mulanya kuat atau tenggine cerita-cerita sahabat itu terkenal zuhudi, terkenal adili. Tapi ketika secara jihad itu tidak wajib dia takhalluf sama Allah tetap dihukumi munafik. Pangri orang sholat perilakunya juga baik, gak pernah zina, gak pernah bunuh orang. Tapi ketika takhalluf anil jihad tetap aja cara Allah divonis munafik. Hanya karena ada tidak jihad. Bukannya raja itu elek banget ya Romanto. Efeknya elek banget. Tunggali kemaksiatan sing wis gak jorok. Iku elek banget. Jadi sampean contoh paling gampang dia anak itu. Sampean dua anak. Salatnya ya bener, zakatnya ya bener, perilakunya ya bener. Tapi dia itu punya keanehan, tidak jaga kasta, tidak jaga marga. Misalnya nggak, seneng tanggane sampean, senengnya kok sampean bingung. Sampean dia anak gak nuwakal, terus gak tahu nakal, gak tahu nyolong, gak tahu mateni wong, kok gak tahu. Tapi hormati wong dia, kok hormati sampean. Loyalnya bodoh nih sampean bingung. Kalau sampean dikonco akrab, loyalnya bodoh neng kenalan, sampean mantel. Lalu sampean jajal lah. Ini yang nggak sampai kasus, nggak sampai yang kriminal dah. Ini betapa Allah tuh tidak suka disirikkan. Ini contohnya gitu boleh. Kamu punya teman akrab atau punya anak, dia tidak pernah zina, tidak pernah nyuri, sekolahnya juga bagus. Tapi loyalnya pada orang lain, ya sama dengan loyal sama kamu. Gue terima gue. Gue misalnya bangun rumahnya sampean, misalnya
kerja demi sampean nganti jam 4 tenan. Tapi kok misalnya di wong tonggo atau kemudian yo sampai jam 4 tenan, kowe padha. Makan lah. Sampean dikonco akrab, sampean ngrasa akrab GR. Jadi nek ora disugoi soprit dikei dhuwit. Bareng ana kancane trimo kenalan, dadi kok ana tersinggung. Kan tersinggung. Lah Allah tuh kayak itu. Malah ketika Nabi la ahad aghyara min Allah. Tidak ada orang yang paling mudah tersinggung kayak Allah. Walidzalika karena itu Allah paling enggak siap disirikkan. Mengenai syirik itu cek asghar cek akbar itu Allah paling enggak suka. Allah itu paling anti syirik, cek syirik asghar cek syirik akbar. Karena Allah itu enggak mau disamakan dengan makhluknya. Paham ya? Nah makanya semua kebaikan meskipun bentuknya kebaikan, nak disirik Allah ya seneng. Misalnya sampean birrul walidain, sampean bangun masjid, sampean jihad. Tetep aja nak niatin ikhlas ora seneng, padahal kebaikan. Apa meneh karuan zina, karuan jorok. Jadi nanti Allah panjenengan dalam. Jadi kebaikan pun karuan sampean ngekek wong ra apik sedekah. Nang masjid ra apik. Tetep aja Allah mau disirikno. Lha kok sampean dia anak ngoten niku, sampean duwe anak. Gak tahu sih no, sampai tombol dalam posisi ngapi, tapi ngapi sih sebanding biasa banget gak terima. Itu lah sama lembaga anak yang pacaran. Barang dia ajak pacaran belajar dengan tidak jutaan. Buah kamu atau belajar dengan tidak mono. Iya lah. Padahal abe orang nyolong karuan ki ngamuk. Iki tidak urusan nyolong. Anak nyolong kamu wajar ini orang nyolong. Cuma lo yang sama pacaran ngalang-ngalang sampean. Orang kadang kiai ngamuk, aku kiai, orang tak hormati ngono, hormat kiai ini bener, kadang-kadang masuk akal, gak terima kan, gede tenanan. Artinya apa dalam hal ihsan pun kadang kita ini gak terima gitu, karena ada unsur syirik dianggap mensekutukan dengan yang lain. Nah, mulanya Allah magri lah, supaya Islam selalu diciri khas. Wah bulan bala ini kalau sekedar madhep Baitul Muqaddas, ya bodoh Yahudi. Sekedar hormat ning Ka'bah, salat madhep Ka'bah bodoh ke wong musyrik zaman jahiliyah. Sekhas Islam juga mau ikhlas sampai lillah itu. Wis ikhlas terus ditopang amal-amal sing muamalat apik termasuk wa ta'al mala ala kubi dabil kurba iki sing dadekno Islam kuat. Lah kita ora karo mantu, ora sepo sementing madhep Ka'bah, mbek Ka'bah hormate sak boleh. Rumah sak iku top tapi cek bodoh mbek bujal bola hormat Ka'bah ya tenanan. Iya betul. Makanya kemarin kan sore ya kalau takbirin yang Quran, jadi karuan dari inna sofa lumarata min sa'a il faman hajjal be tawi tamar mu fala junah hukum be fala junah mong sebab Allah hukum kebelah Islam jadi itu rupanya jahiliyah ya hormat yang sofa marwah. Jadi sama joki orang ngamal misalnya seneng rondo wayu seneng, mau nulung ya masalah ngabangan aku ngayu nulung seneng ya itu harus jadi khasnya lagi sama Ka'bah kayak itu. Ka'bah, sofa, marwah kabeh kayak itu. Ini tempat-tempat yang fil jahiliyah juga dihormati. Mengenai Allah terus ngendikan ora ukuran apik madheme lan mulon ukuran apik itu ndak itu gitu. Ukuran apik amanah billah wal yaumil. Tapi coba pepe ngene, lah ukuran apik sing penting iman sak madhem ngetan ngidul kena. Malah wis kacau. Ya repot wis ora roder malah wis malah. Paham gitu, jadi menyangkut syirik mengucapkan Allah nubuan sampai Nabi gambar nurat la ahad ahyara min Allah. Allah itu paling tersinggung kalau disirikkan itu hukuman globalan, bahkan disirikkan fil ihsan. Paham gitu, bahkan saat kita ihsan, kemudian saat kita elek yang dia sampean zina jelas menyinggung Allah. Sampean sedekah niate ra lillahi taala Allah tersinggung, malah itu karuan zina, karuan mulane wonten cerita jadi Nabi ini hadis sahih, Nabi ngendikan ada sekelompok kaum ibadatul anbiya, ibadah kaya Nabi. Terus wa qiyamul awliya, qiyamah kaya wali, bahkan tidak ada dosanya sama sekali. Tapi Allah gak ridho. Terus tadi Nabi ngendikan terakhir. Bahkan sahabat saat Nabi ngendikan itu dramatis. Masa ada kelompok seideal itu. Terus Nabi ngendikan ini ditutup, ini terutama untuk kamu. Tapi Allah tidak ridho jadi Nabi. Kau sakit kan Nabi? Ya hum la ya'muruna bil ma'ruf wa la yanhauna 'anil munkar. Mereka tidak punya kepedulian amar ma'ruf nahi munkar. Jadi kadang kan ngeten karo mantau. Misalnya sampean mursyid utawa wong alim kados kula.
Kita ini kan paling ya sholat, ya zakat, kita tahajud, ya mulang. Tapi paling kita ada berani tetap itu nahi mungkar atau amar ma'ruf. Amar ma'ruf bisa menbayang nawani amar ma'ruf. Amar ma'ruf ngadepi keluarga mesti orang yang pernah tua, itu saja sudah problem. Padahal khasnya Islam itu tabligh. Nah, sampai pertama amar ma'ruf itu cara paling problem sing pernah tua. Jadi amar ma'ruf kita amar ma'ruf nakalan. Saya kalau ngenten, kalau Romanto seneng kula terus kula wani ngandani. Ngenteni Mustafa seneng kula terus kula wani ngandani. Padahal sajane amar ma'ruf ora usah ngenteni wong seneng nek ora seneng. Pokoke iku perintah wae kudu dilakoni. Kayak pertama Nabi latihan dakwah, pertama sing kon ngandani sing neraka bulan. Lalu wa'angzir asyiratakal akrabin. Pertama Nabi latihan dakwah, latihan amar ma'ruf. Ujiannya ngandani sapa? Pernah paman-paman ya kan? Termasuk Abu Lahab, Abu Jahal. Itu nah, pertama kon latihan dakwah ngandani paman, yang ngandani pernah tua. Pabut kon ngandani latihan dakwah ngandani kok pernah tua. Tenang, Nabi krono perintah Allah ditunggu lho, paman-pamanku kumpul ning gone gunung tak kandani. Kan ono ceritane tarik-tarik. Bareng mundur gunung tenan. Hei paman-paman kula dina nek mboten nate ngerti nek kula tukang goro. Ora mat, selawase aku roe kowe tukang gak tau goro, jujur kowe. Saya ngene, aku iki Rasulullah ngajak kowe ilah Allah. Picek ya mat. Nanti terpisah akhirnya takben lah kayak Muhammad kan tentara-tentara. Jadi pertama Nabi kan dakwah. Dakwah ujiannya kan wa angzir asyiratakal akrabin. Kandhani kerabatem sing parek-parek. Ketika Nabi jajal dakwah kok. Pamane ditakoki isih pamane, ya ami. Hal jarratum aliya kadiban apa jenengan pernah nyekseni kula niku. Apa pamane ngono? Mat umpama kowe ngandani, lau anna khailan kharaja min hadzal jibal nusaddiqu ka. Mat kowe ngandani umpama ana jaran sing ape metu kok watu iki kowe tak bener kok. Jadi karena Nabi tidak punya reputasi dusta. Sampai paman-paman umpama kowe ngandon nak watu iki ape ngetokno jaran. Iku aku percaya, Mat. Mane Nabi ora tau goro. Ya wis man aku percaya be aku paman saya aku ngandani aku iki Rasulullah ngajak kowe ila Allah kudu ninggalo ibadatul asnam, ngurmati asnam. Tetep ae takben nak kaya Muhammad alihada jamak tanah jancuk ke Muhammad. Mau perkara iki tak ngajak dakwah. Reaksinya kan langsung gitu. Tapi wani ngandani wong gak nakalan. Jadi Mustafa alumni dikekno langgar wong sono sing seneng. Lagi wani ngandani. Dadi sampean wani ngandani pernah tuwong. Latihan dakwah kan betul kan, paling jamaah tabligh kan. Artinya apa? Ketika kita soleh itu mesti melanggar aturan ini. Jika amar ma'ruf nahi mungkar karena riskan sekali. Mengenai kita kudu istighfar. Saat kita ngerasa soleh lah kudu istighfar. Itu ngendikane Kanjeng Nabi karena mereka itu tidak amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, sampai ngaji dan kitab-kitab tasawuf pada Imam Ghazali itu pernah cerita. Uzilah dengan dakwah itu baik mana? Kalau dakwah itu memang resikonya itu dua kalkulasi rasional dan itu riskan juga riskan haram. Misalnya bang ini Karumanto, sama itu orang yang punya akal, jelas kita semua punya akal. Gara-gara metodenya dakwah yang tinggal itu ono unsur akal, unsur strategis. Saya ini, aku dukung Pak Idam atau dukung Gusti Yuda. Nah dukung kan otoritas yang sah membekukan prostitusi, sah membekukan togel itu kan pemerintah. Dengan tak dukung maka potensi saya untuk merubah Bantul itu tinggi karena punya otoritas basmi WTS dan togel itu bupati. Sampai punya pilihan ke Idam atau Gusti Yuda dengan faktor agama. Cek waras mas, Romanto. Artinya ketika pertimbangannya ini kan masih waras, masih khasnya ulama di pertimbangan. Tapi sebuah pertimbangan kan harus dibarengi dengan aksi nyata. Misalnya jadi tim suksesnya atau kelihatan terlibat. Ketika jadi tim suksesnya kan mesti ada godaan tiga duit atau demi uang. Ya sudah akhirnya terkontaminasi macam-macam. Nah jadi agama ini jadi kegawa ya awalnya demi amar ma'ruf nahi mungkar. Meskipun nanti akhirnya ada uang, ada macam-macam, permainan politik Pak Mustafa. Tapi lu eleknya Mustafa, lu eleknya Fuadin kulo, orang melok-melok blas. Sekarang urusan kepemerintahan, urusan jabatan. Padahal orang melok-melok belas alasannya Mustafa Fuadin kulo. Iku mau perkara meremono ya Kang Romanto. Asline ngerti banyak otoritas sing mu'alakun mbek kebijakan pemerintah. Kayak penutupan prostitusi, penutupan. Lu gak iso gak mu'alak ambek bupati atau wakil bupati paham Mustafa. Jadi kita itu picek asline beber melok itu jelas picek ngawur. Karena latar belakang kita orang alim, orang yang selalu dipertimbangkan.
Kecuali sampai sufi, model wali abdal, wali kutub. Nah, mulai ini sing kisah nyata, wonten wali, tipikal alim, misalnya tipikal kulo, tipikal Kang Romanto, rabu ngalim nemen sak. Iku betul, kuat itu, dakwah ambek pejabat markai, dakwah ambek wong kere seneng tomat, dakwah ambek sugan, ini kan sugan kurang ajar sombong, pindah orang gunung, orang gunung iritan terus supaya mati Allah. Itu dia dapat ilham, diingatkan sama Allah. Kamu kok enak-enakan ibadah mbak aku rasa seneng mbak gue. Terus 5 gaya Robbi, padahal setelah saya di gunung itu tidak pernah maksiat, tidak pernah adol agama. Jaga Allah, gue ibadah enak-enakan mbak aku. Sementara meninggal hamba-hamba aku di bawah di kota tersesat tanpa pembimbing. Jadi kadang kita taladud billah itu karena unsur nggak mau tanggung jawab nih prosesnya dakwah. Karena proses dakwah mesti. Paham, ini masalah ijtihadiyah. Padahal dakwah itu tidak bisa menghindari campur tangan apa politik. Ini perlu ceritani contoh paling gampang Rasulullah. Zaman Rasulullah diusir dari Mekah oleh umatnya sendiri, oleh kaumnya. Pertama hijrah teng Habasyah. Padahal Habasyah itu negeri Kristen. Dan Nabi karena posisi minggat sama Mekah diusir, dia ke Habasyah ngikuti raja Kristen. Minta perlindungan masa-masa diusir orang Mekah. Raja ini mau, karena ini tipikal Kristen yang ngakui sebenarnya wonten Nabi akhir sama dihormati sama raja. Ketika dihormati, orang wong drengki terus diterangno, walhasil intinya terus akhirnya diusir meneh. Tapi inti dari cerita ini kan ngeten deh, betapa dalam permainan duniawi itu tidak bisa menghindari faktor-faktor duniawi. Jadi kados diusir dari negara ini, pindah ke negara ini. Padahal dari negara ini ya ada penguasa, dan mereka wonten penguasa. Artinya kan nggak bisa terus orang keluar dari daerah penguasaan kerajaan. Jadi nak pun masalahnya tadi ini pun ruwet karo mantu. Jadi pun kalau bulan ini, ini menyangkut masalah istihadi. Ini waktu galeng ini sampai kiai pengurus masjid. So, aku rasa pengurus takmir, aku sing ngimami jamaah. Gue ramu picek yang beberapa roh. Nah, jadi bero pengurus takmir si A, si B itu karena cara si A proposal ke pejabat, cara si B mau sangka masyarakat toh. Sama nih roh. Padahal yang pejabat jurah kalah rumetin, arep masyarakat jurah kalah rumetin. Masyarakat yang kurang ajar. Tapi kan sampai ini beberapa roh kan hakikatnya. Jadi sampai ini mati itikam hakikatnya kan beberapa roh orang-orang roh buat kan. Jadi sebagian kita taladud film nakalan. Lah kan lucu tak orang bilang wong sore apa nakalan. Mulane jadi bener sakit karo mantu sampean tahu ngaji gak ada guru, tahu mondok. Mustafa nggih tahu mondok, tahu ngaji. Mboten saged dakwah sing murni ibadah kita ndak iso. Kita politik ora wajib. Kalau lara seneng ke politik. Tapi itu tadi ada hal-hal yang kita tidak bisa hindari, faktor-faktor strategis itu tadi. Kami zaman mau coba tentara Nabi Ibrahim juga gitu. Untuk Siti Hajar untuk Siti Sarah ya faktor politik. Jadi beliau itu punya istri cuantik, melaku. Rojo Rian berono ayu karena PTKP. Ketika ono wong ayu mau ambil bojone sitok, kan terus ditawan kan wonten cerita itu. Awan rasanya seneng bojone Nabi Ibrahim itu wonten mukjizat itu kan terus akhirnya dia Sarah. Itu buatin saya gak ingin dari faktor kerajaan itu tidak bisa. Sama saat Wali Songo itu hidup di Indonesia, pertama kali sing kesana Sunan Ampel mulang ngambil dentas ini, tak keluarga mojo tai. Jadi bisa wali macam do pinter iku le, pinter dukun. Jadi Majapahit itu sebuah biaya ceritanya bahwa hasil ono pagebluk Bismillah sing Sunan Ampel terus beliau DKI hadiah Ampel Dinta terus punya hak mengajar, punya hak macam-macam, bikin gerakan sampai ngelahirkan Sunan Sinten Raden Fatah dan sebagainya. Jadi bukan sakit kamu supaya unsur menurut balen kita ini nggak bisa dari unsur dakwah sing sosial itu nggak bisa. Paham Kang Romanto? Jadi ini masalah-masalah kelas. Jadi menurut balen ini ya. Demi ayat ini, jadi walakinnal birra man amana billah itu urusan hati, wal akhir jadi urusan hati, wal malaikati wal kitab wan nabi. Tapi tetap yang dibatno wa atal mala al hubbi dawil kurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil wasailina terus wa firriqo. Merdekano budak. Ini tafsirnya seperti ayil mukatabin wal asro, budak-budak mukatab lan tawanan perang. Mohon saya nak tawanan perang kaitannya politik betul.
Tawanan pernah mau merdeka, aku kudu kaitane nebus contoh sing nawan jenis sinawono Islam wong kafir apa wong Islam. Bener banget. Mesti wong kafir paham ini sampai waktu wafir rikob ilmu katabin wal asro tawanan pernah. Berarti ya ono urusan mbek pihak liya. Jenenge tawanan mesti ditawan musuh. Lah kowe duwe sebagian kudu mbok arahno nebus tawanan. Nebus tawanan ora kompensasi politiknya dong mboten mesti wonten kan. Bayari biro utawa tukar menukar tebusan. Pamor mando. Mulane era-era santri nakalan era Mustafa ngono iku. Dadi pokoke beberar. Dadi ya takmir ruwet ya ora. Paham langgar ruwet ya ora itu sing. Nambah sampean cerita kok aku lah sing bener urip sing ndi. Ora ono sing ngono ora kena takon. Sembo piye. Cuma kula cerita secara ilmiah kita kadang nakalan. Ora usah takokno. Sing bener piye kula yo takokno piye. Ora kena. Lakoni dhewe. Nglakoni dhewe, ya men istiar dhewe. Saya kasih tangga. Ini betul sakit, wis. Tapi yang jelas ini amrullah, ini wahyullah. Jadi ini sampean biar ngerti betapa ukuran iman itu ora iso diukur mbek ati tok, tapi ora iso diukur mbek sosial tok. Jadi ben sampean roh. Paham ya? Jadi ini kudu prinsip. Ya ayyuhalladzina amanu wong sing iman kutiba alaikum den wajibna ing atas sira kabeh apa al-qisas bil qatl ing dalam bunuh-bunuhan. Wat al-qurute wong sing merdeka bil khuri lan sing merdeka wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Faman ufiya lagu min akhi sapa wong den sepuro lagu min akhi sing dhuwure man sewu. Apa perkara sapa sing di sepuro jadi misalnya wonten mati kok terus di sepuro mateni wong terus di sepuro fatibaun. Mongko ngendut ngureni bil ma'ruf lan kaapian. Wa ada lan nekani ilahi maring wong sing nyepuro il afi tekse wong sing nyepuro pisan kelan. Dari kau temu kono hukum tak fikun keringanan merobikum rahmatun rahmat. Bikum lan sira kabeh. Haitsu wasa fi dzalik. Mau sing haitsu wasa fi dzalik. Sirane iki ikon kejembaran sapa apa fi dzalika ing temu kono napa jenenge kisos sampai ada. Ini rusuhe fi dzalika ing temu kono kisos kalian ada. Walam yuhatim lan ora majibna sapa wa ta'ala wahidan ing salah suci minima sanging kisos to ada. Sama hatama kaya le majibna sapa alal yahud al kisos ing kisos wa ala nasara lan majibna ing atas nasrani adiyata ing dia. Pamani tadamu ko sapa wong ini wati batas badal dalika sause mungkon-mungkon dipura fala wa adzabun alim. Mongko iku wong adzabun disiksa alimun kang larang. Walakum lan iku tetep kedhi sira kabeh iki sosidun khisos hayatun utahe keuripan. Ya ulil albab wong sing duweni akal alakum menawa sira kabeh utatakuna takwa sira. Kutibatin wajibna alaikum atas sira kabeh ida khadarana likane hadir al hadakum misalah sinira kabeh pal mautu mati. Intaro kalamun tinggal sapa wong khairan ing bando. Kowe nek ape mati ninggal bondo iku diwajibno al wasiatu pewasiat. Wasiat lil walidaini sing nguntungno wong tuwa loro wala krobina lan kabar dima'ruf kelawan kaapian. Dadi wong nek ape mati wajib wasiat. Manane wasiat itu secara bahasa saniki ora kudu wasiat, komitmen sing apik, valuesi sing nguntungno wong tuwa loro kerabat dima'ruf hakon hak alal muttaqin ing atase wong sing takwa kabeh. Faman mongko te sampane wong badal lagu ngendi sapa man kuwi ing wasiat gak ada masami aku sause krungu ing wasiat iku bae nama ismu. Amis diri tulisane wong ala ladine ibadiluna. Tulisane sing napa salah kutip itu salah sing kutip cara bahasane salah kutip. Misale wasiate wong nek 2000 diceritakno kok nek 500 wae. Salah sing nyeritakno. Lah sing mati ora salah wis mati. Inna wa sami wa ali. Paman mongko disapane wong khofa wedi sapa man menusin sambung sing wasiat wedi janafan ing keangkuhan ing mailan anil haqi khotoan dadi wedi salah. Au itman to wedi ing dosa bi anta amada dari bisiyada ala sulus. Kulo niati jen, kulo mumpung umur 40 tahun, jadi ilmu kulo sing sifatnya istihad kulo terang. Pertama kali wong Pak Mustafa, jadi sebagian ya tentang Romanto. Nanti hakikate ki Jawa riyin-riyin itu banyak kadang milih nakalan, tapi nakalan sing apik. Jadi mau resiko tapi mboten saged ngene.
Di zaman Belanda itu kan supaya tidak ada revolusi lelokman. Kabeh wong ijma. Belanda itu menghindari revolusi, tiap kabupaten itu sekali masjid. Karena beron alun-alun cuma masjid. Itu bisa kan akal-akali londo supaya umat Islam gak frontal. Tiap alun-alun itu sekali masjid. Kadang-kadang ulama mesti terus firqah pecah. Ana sing pro. Ya wis pancen lumayan dijajal londo untuk hak dihormati. Korbannya dihormati ya dikai masjid. Terus pengadilan agama nggih wonten, dadi khusus menyangkut nikah, tolak waris nggih cek nganggo penghulu Tapi wonten ulama ya cara berpikir gitu loh, untuk menurut mau niat ngakali tok. Ujung-ujungnya kepengen suwe ning Indonesia. Jadi rapatnya tetap dilawan. Nanti masuk di masjid tetap dilawan. Suaka ada. Sampai saat ini gimana? Ulama dukung bupati. Ujung-ujungnya bupati demi kekuasaan. Ulama ramu kon dukung dan menang. Dari segi ini mungkin apik ulama sih nggak dukung. Tapi gimana? Terus ulama sih dihitung-hitungan. Nah aku dukung lumayan misalnya ono kebijakan anti zina, anti prostitusi, anti tobat. Lalu kalau bulan ini selama pertimbangan itu masih agama itu jawab waras, cek dukung, cek orang dukung asal pertimbangannya agama itu jawab waras. Nah urusannya terus dua lah, aku sih repot di sana kasus saya itu. Jadi saya dua aku nggak kasus sebenarnya soal pertimbangan agama kan. Cuma artinya yang dengar mat, tidak bisa dari pertimbangan politik itu tidak bisa. Mulai rian zaman Ali Muawiyah sampai Abbasiyah, Fatimiyah sampai dinasti Nobon Tengah Timur Tengah di saat ini jadi tragedi berkepanjangan yang di saat ini kan gara-gara ini ulama ini mama kata Imam Syafi'i itu rian anti Khalifah Ma'mun, tapi justru Khalifah Ma'mun sehingga pencerahan yang gue Islam itu Khalifah Ma'mun yang wajib orang Islam kudu belajar buku Yunani sombong Islam maju di Baghdad atau jadi pusat peradaban mereka Khalifah Ma'mun. Tapi kalau Khalifah Ma'mun itu tragedi kalian ulama gini ku darani Quran makhluk sampai Ahmad bin Hanbal sampai ada di penjara. Paham sobat? Jadi kayak ini dari kebijakan Khalifah itu saja. Ulama-ulama ini pusing, beresdok ngoten pusing. Kalau gue yang mesti dari kebijakan itu tuamu santri khas santri kan mantap. Gue roh keluargamu gak santri. Terus santri pertikeraan ngerti tamu serokokan subuh yang bangkok kan bingung. Sementara aku apa dua disiplin ngerti ada di santri mulai saya aku bingung kan. Jadi jenis istihad tidak bisa dihindari dengan bentuk skala paling rendah tidak bisa jenis istihad bentuk sakit. Sebab kalau nanti nih, kalau lu buatan mulang jenengan, gini hati-hati bermati sistem. Tapi mulang khawatirnya ini, gak mulang khawatir kitmanul ilmi, serempet nih. Kalau mantap bingung, apa nyai PD kok wong nyawal, ratusan kiai kok nyai. Orang yang iblis di nurani kita berontak kan. Sopo sih aku pengen nurun dengan Islam apa? Hanya setiap orang kan ingin menyumbangkan dirinya untuk Islam. Tapi kepengen nyumbang tenan wong gara ambisi, repot kan? Sampean kepengen ngrumat masjid tenanan. Sampean dengan dasar wong sing ngramekno masjid iku kok mlebu swarga. Jajal sampean ngrumat masjid tenanan. Wong nafsiri ambisi apa ngrumat masjid? Ambisi. Repot. Artinya terus akhirnya butuh istihad kan? Iya, ya tetap merupakan masjid tapi radarnya ambisi kan akhirnya gitu. Padahal dengan begitu kan setengah-setengah. Nah, setengah-setengah atau maksimal kan? Jadinya apa? Setengah-setengah. Lalu sebenarnya ada urut nanti mati sampai kiamat dengan nanti. Serahkan itu tak kono, saya ambil dia serahkan. Semua ini belum nanti mati, ini sekarang urut. Namun lagi dibakas biar Allah nanti urusan wasiat itu biye terus nak khawatir melenceng biye. Jadi Allah teng surat-surat Madaniyah itu detail sekali, secara ilmiah detail sekali sampai ngeten iki. Kena apa mati wasiat ngene-ngene, misalnya salah ketik atau salah dengar itu hukumnya ngene-ngene. Nah sing genti hukumnya ngene-ngene sampai wonten standar. Faman wong kete sapane wong bedal lagu ba'da ma sami arufa nama ismu alal ladina yaftiluna. Innahu satuna wa sami'un alim. Paman mungkin sahabat yang kufa wati sopo mamu musin wati janafan ing mailan anil haki khotoan ing kuatir salah au isman. Fa aslamu kondameno sopo man bena ing dalam antarane kabeh wong sing wasiat atau wong sing din wasiat. Fala ismaale. Innahu ghafurur rahim. Satuna wa iku zat sing nyepur. Ini umum menyangkut ayat-ayat muamalat nih. Tadi ayat muamalat mulai kisos sampai wasiat. Ini ayat-ayat ibadah makhluk ibadah sehingga kaitannya ambek Allah tok.
Ya ayyuhalladzina amanu kutiba den wajibna alaikum fasyamu puasa kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Menapa iku dadi wong sing takwa. Dadi dengan puasa menapa iku dadi takwa. Ayam memadudat poso wajib ing dina-dina tertentu. Faman kana minggu maridun ala safarin nak loro utawa lunga faidatun min ayamin ukhra nak muka faktor muka semen faidatun min ayamin ukhra moko wajib ngitung min ayamin ukhra sangka dina-dina sing liya. Wa alama dina tikuna ulan ing atase wong sing kuwasa fidyatun ti fidyah to miskin iku ngemangan cah miskin. Paman mongko te sampeyan wong sehitan nyekseni sapa man minggu asyara ing wulan falyasum. Tadi sapa wong sing nyekseni hilal. Nyekseni awali hilal falyasum wajib poso. Aku wong sing nyekseni utawa wong sing percaya. Jadi ngaten nggih menyangkut hilal niki mungkin sampeyan ora tau ora. Jadi ngaten awal sehari Ramadan yaitu wajib poso Ramadan ini kan dengan ru'yatul hilal. Lah ru'yatul hilal sama ini kan sudah diwakili organisasi misalnya NU Muhammadiyah ada keputusan Senin. Pemerintah Senin. Nah, sepakat kabeh sih gak masalah. Nah, misalnya NU itu punya keputusan Senin karena bagi NU itu sesuai hisabnya Senin. Misalnya pemerintah Selasa. Nah, sama bela Senin tak Selasa. Misalnya biasanya yang memiliki melok pemerintah tak NU. Nah, misalnya saat beda. Nah, ini ngeten dadi sing wajib itu, sing wajib anut sahru kanggo man syahidah. Artinya orang yang menyaksikan bulan itu wajib poso. Lah kanggo sing ora nyekseni anut wong sing dipercaya. Jadi itu bagi-bagi barang siapa wa malam yasyad ikut orang yang menyaksikan itu sing dipercaya. Sama oleh milah NU atau Muhammadiyah atau pemerintahan wansal. Asal tidak atas nama hisab. Jadi ngendikane Nabi kan sumuli ru'yati wa abdilu ru'yati. Fa in gumma alaikum fa'akmilu iddata saban salasina yauman. Jadi misalnya mamang yo pokoknya saban itu disempurnakan 30 dino. Hampir pada 30 dino kan enggak ono tanggalan bulan 31 to teman. Jadi hampir pada saban itu 30 dino mesti bariku yo dianggap mono Ramadan. Ini fa in gumma alaikum nah ora jelas fa'akmilu iddata saban salasina. Ini kola Ibnu Abbas ilal hamila wal murdi idza aftarata khaufan alal walad fa innaha baqiyatun bila nasin fi hakiman menjelasin aku sing meteng to nyusoni anake pancen oleh mboten poso nak pancen demi anake paman mongko sapane wong tatawa age tatawa sepeman khairan ing kafian bahwa khairan wa anta sumu khairul lakum ta posira kafe khairun lakum ing kuntum ta'lamun. Syahrul Ramadan di bulan Ramadan alladzi unzilatul Qur'an iku bulan sing den turunno Qur'an. Udan. Jadi syahrul Ramadan iku syahr sing ning kono den turunno Qur'an. Semalah ka paham nak wong alim. Dadi ojo koyo paham wong awam. Dadi bulan Ramadan iku bulan sing dadi nuzulul Qur'an. Padahal Iqra ora diturunno pas Ramadan. Jadi yen Qur'an itu aneh. Jadi ingat lah ya, Quran itu kadang kita awam ya, artinya awam nggak bahasa yang biasa. Kalau la'alakum tattaqun, la'alakum tahtadun. Tapi seringnya Quran ya Kang Romanto itu nggak bahasa kelas tinggi. Misalnya ingat, Quran di tradisi kalau anzala itu jumlatan wahidah, nak nazala itu munajjaman. Jadi gimana ini repot. Mulai ngaji Quran itu kadang ibu tahu ngalim perkara nih. Jadi Quran misalnya di ciri khasnya tadi. Kata sewiye kalau ngomong lagi. Jadi istilah Quran misalnya ahli kitab. Ahli kitab itu mesti kaitannya Yahudi Nasrani. Nah Yahudi Nasrani berarti temanya Madaniyah. Tapi nak alladzina kafaru musyrikin rata-rata Makkiyah. Jadi artinya Quran itu lugatnya itu permainannya sekelas tinggi. Sama seperti ngeten. Nak anzala ngagi fi'il muta'addi ning babi akroma. Cara nahum, cara sorot ning babi akroma. Kalau anzala yang mimbabi akroma itu artinya mesti jumlatan wahidah sak gemblengan Quran. Jadi sudah tradisi Allah kalau melafazkan anzala itu artinya jumlatan wahidah sak gemblengnya Quran. Mulane inna anzalnahu fi lailatul qadar. Aku nurono Quran kan anzala nganggo mimbabi akroma. Itu artinya apa jumlatan wahidah dan sak gebok. Sak geboke Quran tak turono fi lailatul qadar. Yaitu sampai Allah mahfud ila samaid dunia. Tapi secara sejarah ini kan nggak benar.
Artinya andekan inna anzalna itu artinya munajaman. Hakikate Quran diturunkan kan munajaman. Sidik-sidik sesuai bihasabil waqi'ah, sesuai kejadian. Jadi Quran diturunno 30 juz diturunno dalam setara waktu minten 23 tahun. Di masa nubuat atau 24 tahun putih. Jadi Quran diturunno masa 24 tahun. Dina Senin turun perkara perang Badar. Iso wae nanti Kamis turun perkara wong pegataan. Jumat turun perkara wong tolak. Kan tiap hari prakteknya wonten Quran turun. Jadi mesti Ramadan apa? Betul. Paham nggih? Hakikate Quran agak turun mesti Ramadan. Nah, berarti sing Ramadan iku mau sing jumlatan wahidah. Jadi Quran saged kok minal lauhil mahfuz ila sampai dunya pancen ning bulan Ramadan. Tapi nak turune sesuai waqiah, sesuai kejadian itu munat jaman. Paham ya? Munat jaman diperenco-perenco sesuai kejadian. Ini ora Ramadan, iso Rejab, iso Syawal, iso Jumadil Ula sampai masa tertentu. Mulane agar ahli tafsir darani anzalna, terus inna anzalna fi lailatul qadar, terus syahrul Ramadan alladzi unzila ngangge min babi Roma. Tapi nak sing munajaman mesti ngangge nazala, mboten ngangge anzala. Misale nazala bihi ruhul amin. Nazala bihi ruhul amin. Terus wabil haqqi anzalna wabil haqqina nazal. Jadi Allah itu macam aneh. Jadi kadang ngomong nganggo unsur permainan bahasa. Jadi wabil haqqi anzalnahu, dengan hak tak anzalna, wabil haqqi nazal. Nah orang alim paham situ anzala kok nazal. Jadi kadang nganggo anzala artinya jumlatan wahidah, kadang nganggo nazala. Nah nazala munat jama. Paham nggih sithik? Sithik mulane Quran sebenarnya wabil haqqi ya anzalnahu wabil haqqi nazal. Jadi ra iso beranzalna nazala. Orang-orang alim kan gak paham. Anzala jangan bodoh ora paham. Ya menjen markai. Itu kan orang alim pas-pasan mau ayat Madaniyah. Iki Yahudi Nasrani sing kafir Mekah nih dicangkem mau Madaniyah kafir Mekah. Ganti mati yo. Jadi dia ini jadi pikirannya zaman kafir Mekah Bujal, macamnya ayat Madaniyah itu sudah Bujal mati kan. Baik, jadi memang itu Armando. Jadi dalam hal tertentu banyak kudu wong alim tahqiq sing mulang tafsir. Tapi menjadi repot, nak menyangkut ijtihadil, artinya tahqiq fahami lagi. Ini nak menyangkut asal pidato ora kudu ngalim, teng payu ukurane pidato. Ngalim lah apa pidato gak apa. Penting payu, pidato ukurane ra ngalim, ukurane payu. Fitone. Nah, mulane niki bener teori kula nggih. Dadi unzila fil Quran. Nah, niki berhubung unzila berarti jumlatan wahidah. Mulane minal lauhil mahfuz ila sama'id dunya fi lailatul qadri min. Paham nggih? Iku berarti semuanya. Hudan halin nunjukno linnasi wa bayyinatin halin memperjelas minal huda saking pitunjuk. Wal furqan lan dadi pemisah. Lima sing perkara fariqan misala koma binal haqqi wal batil. Faman sayyidamu kumusyaraf al-yasumu wa man kana maridan ala safarin faidatun min ayam ukhra yuridu wa bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu iddata wa nyempurnana sira kabeh iddata ing hitungan walitukam biruwah lan supaya waca takbir sira kabeh Allah ing Allah alam hadakum krana yen nunjukna sapa wa kum sira kabeh wa ala lakum lan menawa-menawa sira kabeh kutas kurun Allah ala dari wa alam